tabuk ang phunuknai bokhai Assamni Kundanala village ni Tiprasaroni tungmani jaga bo hingkai Tiprasaroni tungmani nok ainedi takugrok bukurok nainedi sini Tiprasarok Assamo bo kuno jeng phai develop ongui manya haino jingjalo klaijak sanani kuno rangkrui mairung krui thunani ri krui nuk krui watui hingkai haino tui klaijak mochok nuk hai nuk pojonto krui sini Tiprasarokni haino jeng bini bisingo tongoi haino kemai pinengkha borok tamo message ro sini borok rok no kisa nukni borok rok bekse kau salai nai wano tini ba nukwa borok di tong mana noni nuk dema iruka imangka thapade noni ai la lòng thế là noni nuk no ti rau klai ade ma wati klai ber klai tong nau tung play tê clay phá bài mà tung khắp lên ये है मनुष्यों का रहने का घर ये हैलाकानी डिस्ट्रिक्ट का नुनाई एफबी विलेज कुंदनाला विलेज है ये है त्रिपुरा उपजाति यहाँ पर रहते हैं इस विलेज में ये लोगों को कोई सरकारी फैसिलिटी नहीं मिल रहा है कोई इंदिरावास भी नहीं मिल रहा है यहाँ पर फॉरेस्ट का विलेज है ये इसलिए सरकारी घर भी नहीं है यहाँ पर यहाँ का लोग वोट के समय वोट तो देते हैं लेकिन सरकारी का कोई फैसिलिटी नहीं मिलता वो देता है वोट लेकिन मिलता ही कुछ नहीं है तो आइए बात करते हैं इस घर के लोगों से तो ये हमारे कॉकबरोक भाषा से बात करेंगे ऐसा बात है नौतमा खाई चले साई तुम ai habarau ti barau urus sanai ka ku ja le ma ibola ni sade ma sab ku bre ka go ai sare ma tung le te lekha pora ro poreria de nobna lekha pori lang sama bre school krita brahma pur ni school bakri no school bolang sama glai brekai sai tu no tabo barau aku boy saga play na aku boy thujunai ro boy secret na le no ni ang nai ni ma play ai mak long play aborok nai de bini besarau kana neri krui chungna neri krui thuna neri krui jana ni mairung krui kam khaya hingkai maima chaya bini ora haban nokhriya hingkai maima chaya haino jingjalo klaijak bari kha khamsa sini Tiprasarok school krui kamio o kamio school bo krui school 7ta habitation school kaisar jak tongo abo school hingkai bo roni kami bai birat haksalo bari kha khamsa bono nok saijak khlaipaidi dopharok sini dofana jeng saijak khlai hingkai sabo khainani batai abon bagai onek jingjalo klaile jak sini Tiprasarok sasani kangri surau dewa manung buna kangsani besurau klai phabna dos tega rau gla subaina jate rok phai rang ma jakhang klai nang abaina mairung rau to bai sajau na nawar kuno habati ban khonai buru rau kreidel kru nung burai nini yakong kebai khna ga yakong kebai de nini kebai sei breklai bai mani ban yakong gari asding ni bini yakong rau bo baijak bo nugo bini besab chalarok le tungo kintu joto alkaung pai thangka bono sari nai krui bo waruk chiye abo waruk bai chatai wagai abo chatai na phagoi se abo bai se khorso khaiye sajawo hisawo nau kaip se kanwa jom thaploi nau 4 jona ka no
kuno sarkari facility manya sawo kuno dabi dawa manya sarkari mui punyo naide gudak rok nog rok bo haise nog rok bo kisi misi tui wa tui hingkai tui kalayo haino ka khamja chini Tripura sarok जों सबनो सागै मानाय जोंनि दफानो सबनो साय जों टिसा मानाय गायना जों ताबुक ताइ कैसा नगो थांनाय जों ताबुक bo hingkai Assamni Tripura sarokni nog naidi chini borok rok bahai tong bini nogo hingke kebo koroi bsara bo joto alka ongpaijak bo saisong no tongo nogo hai no kam rok khaiye chatai rok wagoi chai tongo hinsao hingklai ayo nung sorkari kuno dabi dawa bo maya no nuhuro bo maya no nairo phaimani busuk bo sorok kaja bo hingoro iro phaimani Assamo 40 bosor 50 bosor kakha tabuk bo kuno sarkari facility rojagya kuno naijagya chejagya haino jingjalo klai tongo hingklai nung tabuk Tripurani borokno tmano sakoni msu ajani okra rokno chini jatin bagai kharnai jatin bagai kam tangnai bawno tmano sakoni msu nung kisa saikhnardi bawno tmano sani msu nung Kan tanai kai tanai ini je raja no tapi kita kai mai kai tu zaman jori ada pas nantungo bos bini kau hingkai bo Tripuran borokno message ro je chini Tripura wa chongbo dopha bai tongni msuwa chini state bai tongni msuwa chini motherland bai tongni msuwa joto bai kaham khaina tongni msuwa bon bagai chini bagai mungsa khaiman hingkai chongba ajang Tripura ajang ayangol lahorna ni chesta khaide hi bo message ro ayangni borokno bo Assamni Tripura sarok Tripurani phaye iro phaye kuno sabtei lekha pora khainani mane lama kroi khaino tongo ma khaino bo tma bo ni bithi tma khlai jnai bo tma ungjaw nang yakun sao tma ungjaw bo ni tma mani bo mun ku bi thong wa अच्छा ये एक बीमार है देखिए इसका पाँव में ये कैसा रोग है ये मुझे भी नहीं मालूम ये उसका दवाई है उसको देने से उसका थोड़ा डर कम होता है इंक्लाई तुम्हारा खलाई चाहिए तुम इरा अतोय तुम्हारा खलाई चाहिए तुम नंग जानी ai chate rom ro wai sai ni satai mande satai ima wasri ro wagai wazaro de tonini wazo kri khule imana wagai imana phai kangsa busung mai mana wagai bone barte ga rao terate ga rao pa asklai sachane kaum sura wa manang on sani waru kumung lai ina soi sat rao klai nang jabun de wai sai tong ata khamani na sosbo to non no wa ya jom sabri tu de lekha pora pore na sero ro lekri na rei doctor rao phaya de no ni ro rao ro doctor phai mo thi bia lai kuno sarkani kuno dabi dawaro maya de nang ko mayam de maya na klai nini buri le tabo rei pa ya kai bini nog obo burani nog Assamo tongo bini no huro naidi kuno sarkari dabi dawa maya pho boot doble mario boot payo hingkai
kuno dabi ornani cesta khairiya bulla pai khai nokhor thango aba hai insao nungira phaimani busu bosor kajak ও কাকা মানে 50-60 বছর কাকা belai khena hambai Tripuri khorang nai tongnai ta hukte bukuk sono sini channel tabu bonnorok subscribe khlaya khong khang tino subscribe khlai di job nse sekang video norok nugna bagi aboni bagi ta ma khlai video ni tola norok nugo yagra phai sing subscribe ni suija kasak khlai abona click khlai di click khlai mani loge loge no kaisa bell hai khlai nugjagana nukjaka a bell click khlai re click khlai re kha ke sing video upload khlai mani loge loge no norok video nugana joton sai sekang nugana aboni bagi belakhono hambai nai tongdi